Ler gramatin, mo garson, mo lev li tou. Ler li dir mwa pa trouve ki inn arive. Ler li dir mwa pa bizin al pre laba. Mo met mwa par isi, lerla ki mo kone gramatin. Sa tapaz la, mo pa pe kapav, mo pa pe kapav. Mo dir, mo pe gagn per. Wi, wi. Mo pe gagn per, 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 mo pe gagn per. Wi. Mo santi andan pe vire koumsa, lestoma tou pa bon. Pa pe kapav, pa pe kapav. Be la, kouma ou'nn fer, ou'nn sorti? Lapolis inn tir. Ah, lapolis. E kiler lapolis vini? Kiler, 7 er, non? 6 er edmi, 7 er, koumsa. Telefonn pa bon. Nek mo tifi inn sonn mwa, li la, la. Mo tifi inn sonn mwa, li dimande, parski li kone nou pre ar larivier. Lerla mo pe dir li, sa mo pa ti kone, konpran. Sa misie lapolis ti sone la, limem li fer li sonn mo tifi. Mo tifi, mo tifi. Me la, ou pankor laba ditou la? Non, bann la inn dir mwa, inn dir mwa pa res laba. Wi. Dir mwa pa res laba. Parski li bien danzere. Sa lwin, sa lwin. Boukou lwin sa pe. Sa mem aswar ariv enn zafer, ou pa kone. Pa kone kareman. Selman Bondie inn separ nou. Nou pa inn, anfin, inn tann tapaz, inn tann, latet inn fatige boukou. Mo'nn gagn per, boukou per mo'nn gagn, zame mo ti gagn per koumsa. Non, delo inn desann, deza desann sa, debordman ti ena. Delo inn desann, me delo desann, wi, sannla ena so zekler, ena so loraz, so tapaz, sa bann ki pe desann la. Tousala pe desann, tousala ansam la. Tapaz, tapaz, boukou tapaz. Konbien tan ou res la, hein? Be, depi siklonn Jervis. Semenn pase, wi. Wi. Kouma mo'nn vini, apre 2 mwa, siklonn Jervis. Depi sa, mo ankor lamem, lamem, lamem. Pa kapav aste, pa kapav. Si ariv enn zafer aswar. Wi, pa kone. Ek loraz, ek zekler. Somey inn kase. Apre, si enn lot zafer. Pa pe kone. Mo'nn boukou per, zame mo'nn per koumsa. Delo ti dan moter, dan larivier. Dan moter, gran delo, loraz, e apre, enn moman, mo frer res lao, dan batiman ki'nn kree, mo frer res lao, nou, nou res anba. Me lefe kan loraz, nou tann krak, me mo frer pa'nn deranz nou. Me se lematin ki mo frer inn dir mwa ki'nn arive. Nou pa'nn kapav sorti, lapolis inn tir nou. Lapolis kiler? Divan. Pa kone exakteman parski lapli ti pe tonbe e loraz alafin. Pa kapav dir exakteman. Konbien dimoun apepre dan la? Ena mama, ena mwa ek mo frer. Mo frer ti dan batiman. Mo tann krak, li kouri sorti. La, mo vwazin la, lapolis inn tir nou, li dir nou kouma pou fer nou, anfin, pa rant laba, li pou get enn kou, me pa res laba ditou. Finn tir nou. Finn zafer, pena nanye apart sa, non, non. Mama dir mwa, li dir mwa, ti enn lot inn dormi, ti krwar koumsa so leker pou arete. Pa ti fasil.